vamos a crear un video para YouTube de Lego Titanic, un mini barco. Aquí tengo los materiales. Como podéis ver, aquí es el mar de Lego Titanic. Y aquí están todas las cosas para armar el Titanic. Aquí hay más cosas y otras cosas. Son bastantes cosas. El iceberg para que choque con el Titanic. Y ahora voy a hacer primero el Titanic. De esta parte voy a conectar esta parte, la voy a poner acá, así me va a quedar. Después voy a hacer los compartimentos del Titanic, que es eso negro. Vean, así. Con los compartimentos aquí pueden guardar sus maletas, las que viajaban en el Titanic, las personas. Y acá voy a poner otro de negro. Y así va a quedar. Ya cuando pongamos esto, así me va a quedar con esos blancos, que son las habitaciones de la gente. Y voy a poner otro y así los va a quedar. Miren. Ahora las hélices. Con esto voy a poner esto. Ya están las hélices. Después la otra hélice con esto. Y así nos va a quedar. Miren, así. Con esto gris voy a poner el casco de la nave. Que nos va a quedar así. Y ahora voy a poner esto, las chimeneas. Así son las chimeneas. ¡Ay! Espera. Ya está. Se me cayó. Ahora voy a poner esta chimenea. Y voy a poner la otra. Después esta gris. ¿Qué es esta? Y por último, esto. El barco Titanic los está quedando un pequeño detalle. Colocar las barcas. De esta manera. Ya está. Nada más me falta una que ya la he perdido. Aquí está. Aquí está. Ya está. Ahora me voy a quedar así. Espérenme. Así nos va a quedar el barco. Ahora con esta parte, así. Y así con el mar. Ya vamos a poner el iceberg. Y así nos va a quedar. Hermoso. Bueno, ya terminemos. Ponemos esta cara. Ahí está. Y miren. Eso es del Lego Titanic. Y es un mini barco. Ya que los quedó así.
Vamos a poner todo su cuerpo. Pidieron ayuda que se cayó del Titanic y lo voy a poner acá. Después, esto porque no pueden enganchar su cuerpo porque es un esqueleto. Así que nada más lo voy a poner aquí para que vean. Y esta parte también está pidiendo ayuda que lo rescaten. Su pelo y tiene un frotador en las manos, un salvavidas. Así es, con sus salvavidas. Después con esto, después su casco, así. Casco. Y en esta parte y ya terminamos. Miren. Está muy bonito. Y a todos los que les gustan el Titanic pueden ver este vídeo. Bye. Adiós.